Şümkent Aksu taş yolunda ötken beysenbi günü jol kölik okiğası bolat. Munda VAZ-2104 ben Opel avtokölik soktuğısqan. Videonun avtora sol günü jaun şaşın katta jauğan et deydi. Kölikler bet-bet soktuğısqan görünet. Okiğa orında 2 jedel jardem brigadası turat. Soğan qarağında jarakat alğandar bar. Videonu turaqtı körermen şuğul şaqırlan bağdarlanmasının WhatsApp arqılı jiberip otur. Şuğul şaqırlan bağdarlanmasının turaqtı körermendere özleri kuwa bolğan oqiğanı tüsürüp WhatsApp jelisi arqılı tilşilerge usınıp jatır. Tağı da ire jol kölik oqiğasın kuwası bolğan körermen mına sumdıq videolardı jiberdi. Munda Jiguli men Passat avtokölige soqtıqısıp qalğan. Avtordun mälimetinçe Aksu kent men Aqbulaqtan ötetin taş jolda bolğan. Jarakat alğandar bar, jinalğan jort kölikte bolğandarga kömek körsetti. Basqa mälimet berilgen joq. Qazır oqiğanın mänjayı anıqtalıp jatır. Тал түсте 3 автокөлік соқтығысып қалды. Қалдаяқ көшесі мен Хамза көшесі қиылысында орын алады. Мұнда Газель, Хонда және ВАЗ-21099 автокөліктері. Жүргізушілердің бірі Хонда автокөлігінің басқарған жүргізуші Газельді өткізбегендігін айтады. Газель Шамшқалықпен главнымен келіп қалды. Мына Хамза көшесінен төмен жақтан Хонда қатты кетті, тоқтамады. Тоқтамай енді Газельге белінен ұрды ғой. Газель ұшып барып, мен машинамды тірелдім. Сөйтіп барып, арқа қарай ұшып түсті. Оқиға басынан өтіп бара жатқан нөмірі 53-ші жедел жәрдем бригадасы тоқтап, жеңіл жарақат алған азаматқа көмек көрсетті. Алғаш көмегімізді көрсеттік бір науқастан. Ауруханаға барудан бас тартты. Көліктерге әжептеуір материалдық шығын келіп отыр. Жүргізушілер осыны ескерді. Өзара мәселені шеше алмайтындықтарына көзі жеткен соң, жол көлік оқиғасына шығу тобының инспекторларының көмегіне жүгінді. Кінәлі жүргізушінің сақтандыру компаниясы басқаларға шығынды өтеп беруі тиіс. Тек соттың шешімінен кейін ғана.